Singx Nzung 74, 845 pin sou. Daux gaux jouh Tin-Hungh njoux maiv bun zuqc win-wangv mborqv deic-bung waaic. O Tin-Hungh aah! Meih weic haaix diuc yietc liuz guangc yie mbuo? Meih weic haaix diuc qiex jiez meih nyei yungh ciangv nyei ba'gi yungh hnangv cuotv douz-sioux? Tov meih jangx jienv meih loz-hnoi ginv daaih nyei baeqc fingx, dongh meih zuoqc nzuonx weic zoux meih ganh nzipc nyei buonc. Jangx jienv Si^on Mbong, dongh meih yiem jiex nyei dorngx. Tov meih lamz mingh mangc naaiv deix yietc liuz baaic huaang nyei dorngx. Win-wangv mietc nzengc yiem singx dinc nyei yietc zungv ga'naaiv. Meih nyei win-wangv yiem meih nyei wuic dorngh qaqv heuc. Ninh mbuo cie ninh mbuo ganh nyei geh faaux weic zoux jangx-hoc, buatc ninh mbuo hnangv mienh yiem lomc. Yaamh bouv hngaqv ndiangx nor, yiem singx dinc gu'nyuoz yietc zungv diu daaih nyei ndiangx. Ninh mbuo longc bouv longc zueih mborqv waaic nzengc. Ninh mbuo longc douz buov meih nyei singx dinc njiec taux ndau. Ninh mbuo bun meih nyei mengh yiem nyei dorngx maaih uix. Ninh mbuo yiem hnyouv hnamv, Yie mbuo oix hingh jiex nzengc ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc zorqv yiem gormx deic-bung Tin-Hungh nyei norm-norm wuic dorngh buov nzengc. Yie mbuo maiv buatc yie mbuo nyei jangx-hoc, yaac maiv nzengc yietc dauh, yaac maiv zengc yietc dauh douc waac mienh. Yiem yie mbuo mbu'ndongx yaac maiv maaih haaix dauh hiuv duqv oix zuqc hnangv naaiv nor ndongc haaix lauh. O Tin-Hungh aah! Win-jaa oix huotv ndongc haaix lauh? Win-wangv oix yietc liuz gorngv doqc meih nyei mengh fai? Meih weic haaix diuc nyuotv jienv buoz, se meih nyei mbiaauc jieqv buoz? Meih weic haaix diuc maiv zorqv buoz yiem la'kuotv sung cuotv daaih mietc ninh mbuo? Mv baac Tin-Hungh aah! Yiem loz-hnoi daaih meih zoux yie nyei hungh. Meih yiem lungh ndiev zoux gong weic njoux mienh. Meih longc meih nyei domh qaqv zorqv koiv bun nqoi, mborqv yiem koiv gu'nyuoz nyei jiu-hungh nyei m'nqorngv huv. Meih zienv Laa^wi^taan nyei m'nqorngv huv, yaac zorqv ninh jiu bun yiem deic-bung-huaang nyei hieh zoih nyanc. Meih bun wuom-zingv caux ndo nyei wuom liouc cuotv. Zanc-zanc maaih wuom liouc jienv nyei ndaaih meih bun nqaai mingh. Lungh hnoi zanc benx meih nyei, lungh muonz zanc yaac meih nyei. Meih liuc leiz hlaax caux mba'hnoi, ndau-beih nyei yietc zungv gapv jaaix se meih dingc daaih. Meih yaac bun maaih haaz gueix caux dong gueix. O Ziouv aac, tov meih jangx jienv win-wangv ndongc haaix huotv meih. Mienh hngongx mienh yaac gorngv doqc meih nyei mengh. Maiv dungx zorqv meih nyei norqc nqo nyei maengc jiu bun hieh zoih. Tov maiv dungx yietc liuz la'kuqv meih nyei mienh jomc mienh nyei maengc. Tov jangx jienv meih liepc nyei ngaengc waac.